Nyob zoo peb ib tsoom niam txiv los yog peb ib tsoom me phooj ywg saib sawv daws. Zoo siab kawg nkaus lub sij hawm no kuv rov tau los ntsib peb tham txog thaum cawv txaus tshuaj qej. Zoo siab kawg nkaus, yog li ntawd lub sij hawm no kuv yuav muab zaj video no pub rau peb ib tsoom phooj ywg saib tau pom. Yog hais tias leej twg tau pom thiab paub yam uas kuv qhia no lawm no ces ho zoo siab tsis saib ntxiv ho saib mus lwm zaj los tsis ua li cas, zoo siab nawb. Yog hais tias tus kws tsis paub vam thiab cia siab hais tias thaum cawv txaus tshuaj qej no yuav yog ib yam tshuaj fooj mob thiab yog yam tshuaj kho mob pub rau peb ib tsoom phooj ywg saib sawv daws tau siv. Yog li ntawd lub sij hawm no thov caw peb ib tsoom phooj ywg nrog kuv mus saib thiab kawm txog thaum cawv txaus tshuaj qej no nawb ib tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd kuv yuav tham txog thaum cawv txaus tshuaj qej no nws zoo yam mob twg thiab zoo yam mob twg pub rau peb ib tsoom niam txiv los yog ib tsoom phooj ywg tau saib tau paub thiab tau kawm coj los siv ua tshuaj fooj mob nyob rau ntawm yus tsev neeg. Raws li ntawm kuv ces kuv paub zoo li no, ntawm kuv tus xib hwb nws qhia rau kuv hais tias cov tshuaj no nws yog cov tshuaj fooj mob thiab kho mob, kho tau cov mob siab, mob ntsws, mob taub hau, thiab mob caj pas, nqus los yog hnoos ntev los tsis zoo. Nej muab cov tshuaj no coj los haus, xws li yog tias cov mob hnyav ib yam li cov mob kuv hais ntawd mas nej yuav siv lub sij hawm li os peb lub hlis los mus haus thaum cawv txaus tshuaj qej no nawb tsoom me phooj ywg. Yog tias cov mob siab ces nej tsuas yog siv li peb hnub tej xwb ces nej yuav pom qhov zoo nyob rau ntawm thaum cawv txaus tshuaj qej no. Kuv yeej tsis dag nej li nawb tsoom me phooj ywg saib. Yog hais tias nej leej twg tau pom lawm no ces ho tau coj siv sim thiab saib puas muaj raws li kuv hais. Yog li ntawd txuas ntxiv no mus kuv yuav qhia txog qhov yuav ua li cas mas yus thiaj li tau ib thaum cawv txaus tshuaj qej coj los siv, nws thiaj yog ib yam tshuaj fooj mob thiab kho mob rau ntawm yus tsev neeg. Yuav ua li cas nws thiaj ua tau li ntawd? Thib ib, cov qej, kuv hais qej ces peb tsoom me phooj ywg txhua txhua tus yeej paub li lawm yom, tsis tas yuav muab yam qej ntawd coj los pub rau peb. Kuv yeej xav muab tiam sis lub sij hawm tsis muaj thiab kws tsam no kuv tsuas los ntsib peb thiab qhia me ntsis no pub rau peb, ua tias yog tov tab los yog xwb qua pub rau peb. Vam thiab cia siab tias yam kuv qhia no nej yuav nkag siab thiab nej yuav to taub lawm, tsis tas yuav qhia ib qeb ob qeb zuj zus los yog muab coj los ua thwj heej kiag pub rau peb, peb mam li paub yom. Kuv yuav qhia tiam sis kuv yuav qhia kom li cas kom peb thiaj li paub siv thiab yuav ua li cas thiaj siv tau. Thib ib, nej mus yuav cov qej nram kuav, cov qej ces nyob txhua txhua qhov chaw luag yeej muag li yom. Nej mus yuav li os ib lig txog ob lig, yog yuav ob lig no ces nej yuav tsum yuav li nửa lít rượu, nửa lít, nửa lít 50 feem pua li cawv coj los tsau no. Yog li ntawd lub sij hawm thaum kws nej yuav tau qej los mas nej yuav tsum muab cov qej ntuj mos mos, ntuj mos mos heev. Thaum nej ntuj mos mos thiab nej muab tuav mos mos lawm nej cia li muab theeb khuam li os 30 feeb. Thaum nej theeb li 30 feeb ntawd mas nej coj los tsau cawv mas thiaj yog ib yam tshuaj kws fooj mob thiab kho mob nawb tsoom me phooj ywg. Raws li qhov kuv paub ntawm kuv tus xib hwb nws qhia, vim li cas yus thiaj li muab theeb thiab vim li cas thiaj li muab theeb 30 feeb nws thiaj li yog tshuaj. Qhov ntawd nws yog ib qho vấn đề kws quan trọng heev, tiam sis kuv tham li no pub rau peb xwb kom peb paub hais tias tsis txhob coj los tsau kheej thiab tsis txhob lam tau coj los noj. Tias cov qej no peb paub tias yog tshuaj tiam sis peb cia li yuav kiag coj los noj mas yeej ntsim ntsim thiab nws yeej tsw tsw heev li, nws yeej tsis yog tshuaj nawb tsoom me phooj ywg. Yog peb cia li tsau kheej xwb no los nws kuj tsis yog tshuaj thiab. Qee zaug nws kuj yog thiab tiam sis nws kho tsis tau ntau yam mob raws li kuv hais no. Yog li ntawd qhov kuv paub kuv zoo siab kawg nkaus coj los pub rau peb tsoom phooj ywg tau saib thiab tau paub tau siv coj los pab rau peb tsev neeg, yuav yog ib yam tshuaj fooj mob thiab yuav yog ib thaum tshuaj kho mob zoo heev raws li qhov kuv paub. Vam thiab cia siab hais tias yuav pab tau peb txhua txhua tus kws ntsib txoj kev mob kev nkeeg, peb txhob tag txoj kev cia siab thiab. Cov nyuag qej no xwb ces nyob nram tej kav tej yeej muaj muag ntau ntau li na. Nej cia li mus yuav kiag li ob lig txog peb lig tej ko coj los muab tev huv huv thiab muab ntuj mos mos heev li, muab theeb kom li 30 feeb tag nej thiaj li mus yuav cov cawv kws ua tias thawj cawv, cov cawv thawj cawv ces yog cov cawv kws hnyav tshaj uas zes hluav taws nws cig tau, yog cov cawv ntawd thiaj li coj los txau rau lub hwj, xws li cov hwj thwm tees loj luaj no los kuj tau, ho yog loj me ntsis los kuj tau. Thaum nej txau lub sij hawm kws nej txau yuav siv tau coj los ua tshuaj ntawd mas nej yuav tsum txau li hnub nyoog 15 hnub na tsoom me phooj ywg. Qhov no mas yog ib qho kuab tsoom tshaj plaws. Tsis tias nej lam txau, txau ib ob hnub nej coj los siv mas nws yuav tsis yog tshuaj thiab. Thaum ntawd cov tshuaj ntawd nws tsis tau tawm tag mas nej siv nws kuj tsis zoo mob thiab na tsoom me phooj ywg na. Yog li ntawd, lub sij hawm kws 15 hnub ntawd ib hnub mas nej yuav tsum rho coj los co no ib zaug. Nej co co li no thaum kws puv li 15 hnub mus mas nej saib nws cov tshuaj kws tshuaj qe no nws tsis dawb li no lawm, mas nws yuav daj thiab. Thaum kws nws yuav daj muaj ntsis daj ib yam li qhiav daj ntawd mas nws thaum ntawd siv tau lawm na tsoom me phooj ywg. Ho yog raws li nej yog cov neeg kws raug cov mob xws li kuv hais no, yog mob hnyav lawm no ces nej yuav tsum haus ua ntej thaum kws nej noj mov na. Haus ua ntej thaum nej noj mov, haus ib hnub haus li ob zaug txog peb zaug. Noj tsawg pluas mov ces nej haus tsawg ziag, tiam sis haus ib ziag mas nej haus lub hau saum no li ib hau txog ob hau xwb, tsis tas nej yuav haus ntau. Txawm hais tias tus kws haus tau cawv thiab tus kws haus tsis tau cawv los puav leej haus tau, vim rau qhov nws haus tsawg heev thiab nws kuj tsis tau hais dab tsi li nyob rau ntawm yus. Hais tias yog tus kws haus tsis tau tiag no ces nej cia li muab coj los pam cov dej kub rhaub txias li ib nyuag hau, coj los pam rau ib nyuag pas, muaj nyuag ib pas dej tej haus mus los kuj tau kawg nkaus na tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv zoo siab kawg nkaus kws tau los ntsib peb ib tsoom me phooj ywg saib sawv daws nyob rau hauv Facebook los yog hauv YouTube no. Yog li ntawd, vam thiab cia siab hais tias tus kws tsis paub lawm ho kawm paub zaj video no los yog cov tshuaj no yuav yog ib yam tshuaj kws zoo heev fooj mob thiab khoj mob pub rau ntawm koj tus me phooj ywg los yog cov me phooj ywg nrog kuv saib. Yog li ntawd zoo siab ua tsaug ntau pub rau peb tsoom phooj ywg saib los yog tau pom kuv zaj video no. Txawm hais tias muaj qhov twg zoo thiab tsheej no ces peb ho yuav, hais tias qhov twg tsis zoo thiab tsis tsheej no ces peb ho txhob thuam thiab. Hais tias nej paub yam kws zoo tshaj qhov kws kuv paub no los ho no ces zoo siab yuav los mus kawm ntawm nej thiab nej ho muab qhia pub rau peb tsoom niam txiv los yog peb tsoom kwv tij Hmoob tau paub. Yam uas kuv paub no kuv kuj zoo siab yuav los tham qhia pub rau peb tsoom Hmoob kom peb paub coj los kho mob, vim rau qhov kuv pom tias peb haiv Hmoob yog ib cov neeg kws nyob txom nyem nyob toj siab, nyob deb tsev kho mob. Yog li ntawd, vam thiab cia siab hais tias thau tshuaj no nws yuav yog ib thau tshuaj fooj mob pub rau peb kws zoo kawg nkaus. Peb muaj peb có thể siv mus tag peb sim neej los kuj tau, tsis hais tias thaum kws peb muaj mob peb mam siv los tsis yog li ntawd. Txawm tias peb tsis muaj mob los peb kuj siv tau, vim rau cov tshuaj no nws yog ib co tshuaj fooj mob zoo heev thiab kho mob tau zoo heev, mas kuv thiaj li coj los tham qhia rau peb tsoom me phooj ywg tau saib. Zoo siab kawg nkaus. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv los ntsib peb tsoom phooj ywg zoo li no xwb. Zoo siab, yog li ntawd nyob zoo peb tsoom phooj ywg saib sawv daws, ua tsaug ntau rau peb tsoom phooj ywg tau saib. Yog tias haum thiab zoo no ces peb ho nrog kuv saib ntxiv mus, yog tias tsis zoo no ces zoo siab tsis saib los tsis ua li cas nawb. Nyob zoo peb tsoom me phooj ywg.